اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین حضرات السلام علیکم وار سنگمالا جولے شانہ ای لدخ سی میمان سنگمالا ngachang andolan lasket khan changme tarap se anuna lakpa ching se sngi thilna yantang gamala juna salamin chana ngachang yani diring do october ka ngachang diring di wazirabad jer sidi jagai ka lepse tang chana salpo base ngas mimang se kana sarma sunse ni kana ngas khabar ri tang adyan ta diring update diring barang baji update ta barang baji ka ngachang akhri ngachang misak sang se ya julengi ladakh si mimang sam shiot na gangma khabari intizar yan yot youtuber helbi akbar khan la jagmangis barek song chana yante mabazat chana mimang la sam shis kalas bardo song acha delhi border ek hle bin chana acha delhi saskar is acha sam chik chicho shima chos dar khan pungam fasal base nga tan nal la ati shushot set na ati ache nga ta chimiri ga tangas khoi connected assalamu alaikum ache اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ میاں زائدہ بانو زرچین گا چوشت گوما نائن لے تینے یا گا جا پادیاترا گزوک چھا زانا گا جا اینا جوائن یوت پین تینے گا جا فیملی یا ازوک شی جا سے گا جا لوگ سے چھا گوز تینے دان گا جا یا ازوک دو اکٹوبری پھی گا جا دان ایک تینے گا جا ازم خوشی یوت پین کی کون دلی یوں سے ازم شکیت پون ہے بہت ہمارا ہے ازوک پو استقبال پو گیا لکھ چھنا سم سے افسوس مگر گجا یہ ڈیلی گئے گروپ ڈیلی الیبا نما نسکلاس بار تو مانگ پیک جنگ سوکھ لے تین گجا دنگ ڈیلی الیب سے نہ گجا گجا گروپ گن چال پن تین گجا بڑی مشکل سے دیر گاتوک گاتوک نہ گجا لیب لے اور مندر چکن آتا لیڈیز سیٹ ہوں گجا سو پن تین تے کہنا پھلا گجا دیرین سک پا ان مگر مانے مانگ پوس کلاس تھوں سے چک لے چھنگ مانے اسکلاس بردو مانے چھنمو یو چک لے چھنگ مانے مجا کا افو منڈا منڈا چوریا لے تین تا لاس پا چھنگ مانے کان لاس پا یوتے چھنگ مانے پولیس زون دکھ زرکان جی کارو دکھ سے یوتے غو نکا پولیس تان سے دکھ زرکان جی مان تے پیا گا جائے دیا گا گا جا لوگ سے یوں چے سی ازو نیا تکا کھمپا لوگ سے سو پن لے تین گا جائے یہاں لوگ سے یوں پن گا جائے گا جائے گا جائے لے تک جے چھے شانا گا تھا سمپے کے کھیرے نا گا تھا یہاں اشے شیمک تھا گا تھا پہلے کا نا یم بو یوتھ شانا دہلی گا تھا بارڈر کا لیون چین چی سو در خان پوگاس ان اشے خورنگ یم پو یوتھ تین اشے کا نا تھا گچک سلوک چی سونگ تین گا تھا دہلی یا سو مچنا پولیس سسکار گا تھا گچو استقبال چی بس تین دہلی چھپا گا تھا گا یو لکھنا گھر ساخ پر لب در خان پو سم شی گا تھا منتوک نہ یمبو گا تھا زبردست انتظامات نہ سوگات بس پن شانا دہلی بارڈر کا گچو شو در خان پو اشے کا نگس ٹیت پر اچھے لے جلے یا جلے یرا میا نیم گاٹا شی ڈول مازے سن نے تے نے گاتا دہلی بورا دے چپ فلپ سن گاتا حالات پون گاتا گس استقبال چھ باز گاتا پولیس سسکار دلی چے کالے بان پولیس گاتا زوم سے کرے رنگ رنگ پولیس ما گاڑی نا جو نے یوں سے رنگ رنگ سو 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 الگ الگ سو سے سکارا کھز لے گاتا سکالاس بار دو مان پوس تاس تے نے گاتا کھران مان سکار تھورا زپ نہ پھلا انشان انچوس پنیا لے جاگ نس پو انشان لا دوس پن لے یوں زان وان مادون سا لداخ تانا حالات پو گچو شی سون در خان پو گتا تفصیل نیم بو گتا اشون کون تان گتا نیم بو ات پن نمون گتا نیم بو ات پن سرما سون سے گتا نیم بو ات پن شان ار دمو چس درون از می کھچی گنے ٹیت انشاءاللہ تا یرا می اچ مولت اچو
Mingor hanga tuktu na ban bas bos dekana diring na phute tang ja chana de nga ta nax bar du chi sor yana de yari umri anu na yara diring chupe nga ta du sok shima cha tere nga ta di chi sal anu nga ta ya som che di halat te nga ta dehli border e kalep si yani de halat pe na ga sok shor de halat pe na ngona galek masor lambo chok nga ta da chi dule yong se las pe ga kono zum se kere na chi seri mo kale ni nge me sirun nu dule yachana yarang dang yasum machine 30 tarika nga tang sak delhi samsam se kalep sinang de ga nga tang sogat pu istiqbal pu nga tang police de delhi police nga tang ga choshi bas delhi police se mana dal do samana pa de chiga zoom le ene me pa samay ke dut bomo buta sama soso chos le ene ka wa ke bomo sama ji tene mana ba se na nga de jip chung ap chut kan bo soso soso chos nga na de su mana Delhi border sokpa cha ma ban man culture nang yambo desu he pasat nang yambo le deka na man kon ska so bas ngata man ko cha te dasa dang sa kes su kawa song song awa song man cha pata ma song achana man Delhi thame ga phis kes police station bar dos kalas mangu thong ayan ta shana ngata de yot khani ni ga ma ngata ya so machina jama katte bor sa ya ngata alag thalag bas alag thalag bas ke jo ngachar gat po sang man man o de training centers in there ke kis animo ya jo qale ya nami ya jul qale tene ngi mi ang do dorje jase nyale jul tene ya rang 30 tarik chapa nga tang yambo yoti nang 30 tarika nga tang delhi saskar is nga tang ga so she ba delhi saskar nga tang police department is chana khui chol nga tang istiqbal pu de sak pasam shi nga tang chiet pin za cha goncha duksha chana delhi border ka lebin chine nga tang de ka police tainat pu cham shi tu chana khui suluk pu nga tang istiqbal pu ga so shi tu tafsil nembo mol gao kire na sanla tang yena jule ni channel ma dam yale somba sang tane lena tang khan ji gati delhi border sakpa ti ma di sorry pa punjab sakpa ma gasus ngachan du yale nga ta bilkul mendok na nyambo soga chos le ben baja na nyambo ga cha soga chos ta somba sang delhi government ne ka ta soga chor chor go sha pin ba in ma cho tane nga cha police na nyambo soga chos yale somba sang kam se kam police tenat po 600 700 du pilia macha zerna det tok si mening achi ma ma padyatras pa met bin somoza izam police dum cha se khong zaruri met bin ba tene ngacha ladakh swa peacefully ka protect cho se in bin ba khong izuk tik chos ne de kana barta ho cho se ngacha 25 tukure ang ngacha thana so ang bos de kana dene diring khere na tene yang wang chek thop gao khere na ngati gandhi ji azu ka mesbo gandhi azu surkhan ka song se tene khong khata khule tene ngati doton po dup chik zere khong swas manlam tangyan po ngacha dining phute hi azui ka duksen ka le tu manar te mo mazyana
Chana mimangs barang baje ki qareeb dininga chang thaniya nebute nga changa gandhi saibi tene khuis purkhani kalep se de kanga chang khatak tak se de mimang sangmana thukse de kanga chang ya somchina milit chige ya chongang yushik choshinga chang de ka dukse chana nga chang de kanyo se mimang sangma diring di ya somchina di jage ka di ya somchina meeting hall pe kanga chang ding kangma yang sakzom set chana ngai ya somchina khabar ngen kan mimang tamam sam shinga che khabar intizar ayot chana de mimang sangma la nga dina sulputang se inshallah ngin nga dari tang men nga sngatok sakpa nga jan ta di samachar pin chan la yan ta lep chiget chan ar demo chose yan te yun nga yambo yambo do a chwa go sok tam shi skalas bardo son tam shi yan ta nga cha di son der kan yan ta tam shi kholto son sok kholto son se do tuk chan inshallah nga changa man nan me san men yang sak jam son set mandir me hamara ps ka Chana ngai ladakh si mimang la chana nga cha diring qareeb qareeb barang bajiga nga chang sangma ya sung bajina nan met chan met na yan tanga chi fikri ya yot nga chang khang mane bingde kana chana ma sha Allah nga chang alhamdulillah nga chang mazir nazirabad wazir abati ka nga chang diring di committee hal pe nga chang ma yang nan met chan met na ashnamo sam shinga ti andolan payet pinde sangma yang nga chang sagzom se chana yan tang mimang la din asul punga inshallah nga tok pute tanga chana nga chang ma yang kathe zom se diring barang bajiga nga chang di ka lepsin chana sangma la mimang sangma la wassalamu alaikum wa rahmatullah wa ya wazir abati jage mi tasla wazir abati